Kardom don marli, pini neli puthot vangthulo nanglitum kachinghon mate kelangbom channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave la neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen non kelangbom nanglitum la Karbi Teach 2.0 YouTube channel alongsi akimi lang pulote subscribe iktha, la subscribe pu ketok dui, lapen la adunghet la bell arjan ta berpon ikdet tha. Lalo pulote mo non phir neli kaprek kaprek a video le van sitame nanglitum mobile along kelong daprang-i mate nangle daprang-i aphan. Lapen pini a video abangke neli la LPG gas subsidy doma avema pu laso aputhak kosonsi, laso aputhaksi neli than pachini ikpo laso video along. Lasi nanglitum la video abangke kecheng pen kejut an lang iknon, lalo pulote nanglitum chini ikpo, ingthe thini ves ta. Lasi la gas abangke kadokave ahem ta do, lapen namlok atum ta do, lapen aphrang phrang la ka-apply dun, latum ke-apply dundet pen kelong atum ta do tahai. Lasi lahai kelongdet pen nanglitum la subsidy abang connection etlo ma, connection selang ma, lahai hui kosonsi nanglitum, mane amen doma avema, lahai hui kosonsi kelang mate kechek-i ma pu laso aputhaksi neli pini abangke than pachini ikpo. Lasi kaike ason nanglitum la alam soves tame la intro abang nanglitum langpon ikdet si keme, la intro langdet pen video le chengpon. Aphrangsi nanglitum Google browser kalite Chrome browser sitame open iknon, ladak neli dak Chrome browser si open ikpo. Chrome browser ingpudet pen nanglitum ladak ketok nangji search or type web address pulo, nanglitum ketok nangji abangke dak nanglangdun iknon. LPG ason tokdam iknon. Tokdamdet pen dak inghong ik channel alomso. Lapen nanglitum dak thekpon longpo. Lason interface vangpo mate arjan vangpo, nanglitum la ridet pen mylpg.in pu nangklang ikpo, dak le nanglitum ber iknon. Dak ber ikdet pen nanglitum athengno lason LPG official website dak pen chingpu ikpo. Lapen nanglitum aphrangsi la tingnine pin pen dak desktop size abang nanglitum desktop mode abang nanglitum dak pen selampon ikdetnon. La desktop site pu tok do. Lapen desktop size berdet pen aphi nanglitum athengno lason interface vangpo, dak nanglitum lang iknon. Dak scheme for LPG consumer lahai atum aphan dak do, la nanglitum dak pen details langpon iknon. Lapen nanglitum dak kethom thekpon longji. Isi, hini, kethom. Dak thekpon longji. Three type dak gas do, kethom arjan nangklangji. La Indane dui, lapen gas dui, lapen Bharat Gas pu dui, lapen HP gas. Koso gas si nanglitum kelong ma mate use bom ma laso a gas arjan along le ber ikdam nanglitum. Neli dak example la Indane along ber ikpo. Dak ber ikdet pen inghong ik channel. Dak laso website along damlo pulote asapso la slow chet titi. Dak slow hoilo asapso, lasi neli dak video abang pachingthon ik kokpo. Anparke lason arjan nangklang ikpo nanglitum athengno, lapen neli dak zoom si nangvung ikpo, nanglitum dak klardak pen theklongji aphan. Dak nanglitum la option dopik, la thaksi la book your cylinder pu dak ketok dolo, la nanglitum theklongpo. Lapen register for new connection, jongsi new connection akimi jongsi apply pulote nanglitum dak pen apply pon iknon. Lapen det give up subsidy pu dak ketok dui, ladak abangsi ber nangpo. Lasi lapu ta option do, lason thakthak si nanglitum dak pen langdam iknon, check pon iknon. Lapen non neli dak give up subsidy pu along ber ikpo. Dak ber ikdet pen lason arjan nangklang thulepo. nanglitum thekponlongji. Dak ketok do give up la subsidy voluntarily pu lason tok do lapen lahai details abang nanglitum dak pen message abang pare-pon-iknon mate langpon-iknon. Lapen nanglitum la click here pu dei, dak click here pu, laso adim le nanglitum berpon-iknon. Dak ber-ikdet pen nanglitum athengno ako lason arjan nangklang thu lepo. Dak pen no consumer give up LPG gas lason dak dei. Lapen dak aphrangsi la dak state abang select paphrang nangpo. Lapen state select det pen aphi dak district abang select pon nangpo. Lapen distributor dak adim dopo, konat pensi gas ke-en ma. Lasi paderde pin pen dak nanglangdun-ikbom ma, neli dak asapso demo ek mate example nangpeklang-ikpo nanglitum aphan. Dak state abang la Assam select-iklo neli lapen district abang neli dak example select pon-ikpo. Lapen distributor ta neli dak pen select pon-ikpo, dak Amar Jawan Gas Agency lapen Inghi Gas Service lapen Kajak Indian Gramin Vitrak pu dei, lapen Maluni Inde Gramin lahai hui do, lapen Phuloni Gas Agent. Koso do adim pensi nanglitum la gas abang aphrang kelongdun ma, laso adim dak gas ason center dei, laso center amen dak cheklang thailo, lasi nanglitum chongvai pon-iknon. Lapen neli dak demo peklang aphan neli dak Phuloni Gas Agency alongsi ber-iklo. Lapen dak ber-ikdet pen la aber ketok dei, la ke-et pen, la submit pu tok dei, la submit along ber-iknon nanglitum. Submit along berdet pen aphi dak nanglitum athengno dak amen nangcheklang thaipo. Dak amen do thailo ya, la customer name lapen dak pu serial number lapen la aber langlo pu ladak total 26 an page do. Lasi page along jongsi nanglitum amen lason kiri sungkrung pulote la athak ketok dei, search pu tok dei. La search along ha dak amen chetok dam mo. Amen toklote vang-ikpo, dak nangklang-ikpo. Neli dak example Babu pu toklo. Sitame dak nangcheklang-iklo, Babul Das pusi nangcheklang-ik. Neli dak amen ta mention pondetlo, lasi nanglitum lason thakthaksi nanglitum dak ridam melo, subsidy do ma ave ma nanglitum la gas ka-use bom along, lasi lason le check dam-iknon nanglitum lapen ako back vangthu-iknon, lapen dak pen nanglitum la center abang larpon-iknon. Neli dak Inghi Gas Service, dak example peklang aphan la Inghi Gas Service along ber damthu-ikpo. Inghi Gas Service lapen neli ako submit lepo. Submit det pen dak aber nanglitum dak thekpon longpo, dak neli amen abang non mention ponpelo. Lapen lason thakthaksi dak page ta dak do-o, lasi isi kiri abang der hui. Lasi nanglitum dak athak dei, la search pu tok dei, laso adim le nanglitum amen tokdam pen ridam me. Lapen mo jongsi nanglitum amen ave pulote kosonsi subsidy along apply ma, subsidy a-gas, laso aphuthak neli ako video abang selam thupo, jongsi nanglitum jongsi nang-ing pulote. Lapen LPG gas akimi kosonsi apply nang ma, laso video ta nanglitum jongsi nang-ing pulote neli dak video abang selam-ikpo mate semar-ikpo. Lasi nanglitum lason thakthak, lason le nanglitum check damji, ninghang pulote check dam tame. La-anchot lo process abangke. Lasi nanglitum la video along thekpon longpo, ingthi thini ves tame chinipo pusi la ining chethelo. Lapen video ta lang mesenpo pusi ining chethelo. Lasi video lang mesen pulote nanglitum like abang pi-ik tha. Lapen jongsi la video kelang pen pini nane thekthe chokche do pulote nanglitum la comment along sitame neliphan nangpu-iknon, neli hadak sitame nang reply dunpo. Lapen LPG gas kosonsi akimi apply ma, laso video ta nang-ing pulote nanglitum comment along nangpu-iknon, neli laso video aphuthak ta neli semar-ikpo. Lapen video ta, laso video ta nanglitum share pon-ik tha. Lapen pini a-video along abang la-anchot lo, lasi mo next a-video along le chetong nang, tangte dome thakme kadokave la Karbi Teach kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.